given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Mau caranya memotong apa ini? Ekor sapi. Mau tahu inilah pekerjaan saya juga sehari-hari. Untuk tadi itu kita baca bismillah.
macam-macam. Nih sudah dipotong kan nih, kita tinggal dijual. Inilah, sampai jumpa ke video selanjutnya, oke.